Ou te faatalofa atu i lau faafofogaaga i lenei foi taeao, malo le soifua manuia alo maia o tala o le Aso Lulu. E 56 tausaga le matua o le tama ua molia nei lona taumafai e ave faamalosi le tamaitai aoga i Sisifo Aukilani i le lua vaiaso talu ai. O le aoauli o le Aso Lua le aso 19 o Mati lea e faapea na taumafai ai le ua molia e toso faamalosi i totonu o lana taavale le na aafia i Titirangi. Mai lea taimi e oo mai i le Eseta, faamaonia mai e leoleo lea na maua i le faaiuga o le vaiaso faatoa uma atu, ma o lea na fesoasoani molimau a tagata lautele i le sailiga. Tala lata mai leoleo e ono i ai nisi moliaga faaopoopo i le ua molia ona e talitonu e i ai foi isi tuuaiga faapenei faasaga i le ua molia i totonu o masina ua mavae. Ma o lea ua toe valaau mai ai tagata lautele e fesootai atu pe a silafia. O le Aso Faraile e tulai ai le ua molia i luma o le Faamasinoga Faaitumalo i Waitākere. Tapunia e leoleo nisi o auala i North Shore i Aukilani anapō a o tali atu ai se tasi o mataupu na faamanualia ai le tamaitai. Ripoti a le Herald o lea na mua'i tali atu leoleo i ripoti o le tamaitai ua ave faamalosi i Beach Haven, tusa lea o le tea o le 7 anapō. A o i ai Beach Haven na faia ai faatalanoaga ma suesuega mulimuli ai toe o agai i Greenhithe. Ripotia o lo o masalomia e fesootai fale e lua nei na asia e leoleo ma o lea foi na maua ai le tamaitai ua faamanualia. Ma o ia foi lea na popole i ai leoleo anapō i lona saogalemu. E oo mai i le taeao nei o lo o i ai pea leoleo i nofoaga nei ma e leai se isi ua molia i le mataupu lenei. Na ona faamautinoa mai e le ofisa anapō ua saogalemu pitonuu o Beach Haven ma Greenhithe lea o lo o i ai pea mo suesuega. E 50 kilokalama le mamafa o cocaine na maua i le uafu o Tauranga. O lo o masalomia, o le uta lenei na sau mai Brazil i le masina o Fepuari ma e toafā alii na mua'i taofia ai e leoleo, ma le isi toafitu na mulimuli maua i suesuega na faia i fale i Aukilani ma Tauranga. O nisi o i latou nei e faapea o sui sinia o se tasi o kengi i lauiloa. O lo o talia nei se aso e tutula'i ai le 11 ua molia i le aumai faasolitulafono o fualaau faasa i totonu o Niu Sila. Mai le vaega o tiute ua faamautinoa mai, o lea o lo o galulue faatasi nei ma uafu faapea leoleo, e le gata i uta o lo o aumai i le ea, ae faapea uta o lo o aumai i vaa feoai i le sami. 3,399 cases fou o le Koviti ripotia i le vaiaso ua tuana'i, e tusa ma ripoti a le Soifua Maloloina ananafi. I lea ripoti o lo o taua mai ai foi isi tagata toafitu maliliu fesootai ma le Koviti. O le 2,068 o cases ripotia, o tagata ua toe maua i le vairusi. O Canterbury le nuu aupito i tigaina e tusa ma faamaumauga, sosoo ai Capital and Coast, Waikato ma Aukilani. O cases ripotia e tusa ma le ripoti o ananafi, ua paʻū lea pe a faatusa i le 4,042 cases fou na taua mai i le aso Gafua o le vaiaso talu ai faapea ma le isi 14 o tagata maliliu fesootai ma le vairusi. Ae i le faatusatusaga o tagata taofia i falemai, e le o tele se suiga, o lea lava e saofai i le 166 tupu. Ma tala faaiu, e le o toe mamao uu e le Immigration a Niu Sila le malosiaga e na te faasalaina ai pulega o fale faigaluega lea e aumaia tagata galulue mai fafo ma faafaigaluega i ni auala le alofa. O le aso Tofi o le vaiaso i luma le aso 11 o Aperila, o le a amata agavaa ai le vaega o femalagaaiga i le pule e mafai ai ona tuuina atu pepa o faasalaga i fale faigaluega nei ma faasala. O ni faasalaga e mafua pe a lē amana'iaina aiaiga o visa o tagata faigaluega faafaigaluega i ni auala faasolitulafono, po ua lē faamalieina foi le 10 aso e faatalosaga ai faamaumauga. I se pepa o faamatalaga o le soli o vaega nei e tolu e faasala ai lava i le taimi lava lea ma o le eseesega lea ma le Tulafono o lo o i ai nei e uia muamua le Faamasinoga. O faasalaga e ono aofia ai le totogi o le faasalaga tupe, e gata lona maualalo i le $1,000, lē toe taua o se accredited employer po o se recognised seasonal employer po o le faamalolo lē tumau foi. O nisi soligatulafono matuiā e ono oo atu i isi faasalaga e sili atu. Faamaonia mai ai foi e le Vaega o Femalagaaiga o igoa uma o fale faigaluega e faasala e le Pulega o le a maua uma i luga o la latou upega tafailagi. O tala na a la Radio Samoa, manuia le taeao.